Hi, hello, Adi Mising channel sokké appíng Adi Mising dém kumpasuyéla, amin dekko amin luladung, malok, video no kapila bikan, odok, kapila kotin no potom lékkan, odok kapila video delete tokuji émna, tani puna tattuladung, odok comment box sin hupak attilaidung, no kapila dém video ém bikan émna. Odok légapé ngo sorry, ngo video ém bimurtopé ngo, photo dém kapila líktam émna playback amin luladung. Ngo sémpé malat photo dém líktungai, jate mane kinmonam légapé dém tulasin mapanam bostu mang, kinmala, dolurok tanié kokring aké kinmala gíya dibo pare, oke by chance kejat kori dibo pare, émna mala ngo líktungai. Nolu ani suyé pana, 14 din ngongkom nolu quarantine dém dumain, 14 din dok, 10 din murdo ada corona checking dakku, checking dado positive kumamlo, émpé nolum 7 din ko dutin magela, green madakku, nolu manyi pana démpé ngo photo dém líkdak émna, ajjok ngo kinmonam légang líktungai photo dém, émpé ipanam lage, by chance bulusin gíter gíter gílenna dugula, gílenna dudom, gíter gíter gílenna dudom, dolulok tanié, ma kokring ajin kokang appíng dolule dudak, ajin kokang by chance kap kara kémna mala ngo, tas líkpé kémna mala photo dém líktungai, odok légapé ngo photo dém bila bimurtopé, sorry, photo dém bila bimurdaggom. Nolu sékosin manye kuai ngo ajon aram kudep sin oke ngom dolu tasin ajok manla dupé, not kapila video muyen, aru kapila démpé no dolut konang alum. Appíngé kindak, dolulo oko dolut konang aiji, édém émpé bulu kinmodak karon, ane lasin mapanam bostu mamna bulu émpé kinmodak. Aru ngo édé kona sikin ko, jitu tanike mo tatka bodok video ngo bilaine khelai émna bulu dak nichoi bito, kinmop lage émna bulusin lula ngo bitagai video dém, émdak ngo video delete takku, dolulok tanié lula émpila kela ngo video delete takku, video ngo bulak kil dunna, no ko views panam lange video bitamna. Sorry, ngo views panam lange video bimang, ajjok kinmonam légapé ngo video dém bitungai. Odokké ngo ajjok doying aku lubipé, mane ka, sémpé dung sim aké dolu, aké dolu konang adung ko, konang angko dolu dém, mane dolu pak dém yatpak dung, dolu pak dém yatpak pala gimang, kong mangki kona dolu pak dém yatpak pala gimang, karon aké dolu dong dém, dolu dok ané, jihetu tani dém, bím quarantine map lage, aiyopé map lage bím, kasu masila, oke. Kai tani kudem sin, radem nokké yoddaku maru, kapisin maru ké dolu pak dém aiyopé, karon guruk tanié, dolu tanié, ager gera tura dubidak, lockdown na ager gera tura dubidak, dokotin kong mapai nanam tinam kompila, nolu manyu ka, akil uladung, keke dolu sémpé dunna, dolu, ekta dolu angkang, bumsin oi tani kudem sin, dolu dok tani akko angkang, bulum sin, dolu sob gama kamna, édémpé, dolu mala do yoka, da, positive na tani dém, aiyopé quarantine na tumna malangka, aiyopé malang, oke, quarantine na duna tani kudesin, jahat a gelen ke pumna mayok, oke, quarantine tumnam tani, tunam tani kudem sin aiyopé donam tunam ko, bulum komjuri marapé bipé lagi émna manggela. Ngo suddolok, malok video bidam dok, bimur sinam dok, bipé ngo ajjok lubidungku photo dém ngo kapila líkkan, émpé ila ngo líktungai, do ajjok kinmonam légapé. Dolulok tanié by chance keret keret dibo pare bí gelen na udolom, émna mara ngo líktungai, aru ke, sorry, aiyop duto ka kumara do lockdown din sok ngosin kum, video bilang kumak dung, sémpé lockdown, sorry lula. Émdakom ngo ajjo ajjo kinmonam doyingém, kinmam doyingém ngo kinmo epam na. Manggela video mokka suddolom. Bye bye.